Oh, almost finish. Okay. Hola. The ceiling almost finish, man. Yeah, man. Yeah, man. Because mi love chat Jamaican. Mi raise the bar like no other nation. This a the time fi we all get wiser. Jamaica to the world, mek we start work harder. We a rise, we a pray inna this lovely place. Get rid of bad mind and learn we lesson. Lady Tanya, queen of YouTube. Everything mi do in the end it gets better. Yeah, it a go better. Yeah. Chat Jamaican with Tanya. Chat Jamaican with Tanya. This is nice. Yeah, man. Alright. How giant stay? This a giant. Hello guys, welcome to Chat Jamaican. You know that I am your lady Tanya, and thank you for tuning in to this program, to this segment. I am updating you on Mr. Smith house, and guys, please tune in and enjoy as I give you the updates. Yeah. Every time I come, yuh nuh deh here. Okay. Yuh see, this one I do, yuh know, and nuff people nah go through dem a process, yuh know. Right, with the house, yes. Dem a drop short and jam up. But my thing fi look, when I want look for my thing, it's a, yeah. Yes. Professional person. Look really nice. Yeah, man, 'cause I seh yuh do a very good job. Yeah, professional person here. Very good job. Dem a ceiling, yuh know. Almost finished. People just chop on the whole shit up there and it can't look. Yeah. Copper. Yeah, nail up the ceiling. Because it take time, but rather do it good. See when people and then uniform work can look straight and pretty. Yes. I saw me work. Take the time. It look really nice, man. So, Copper, the ceiling almost finished now. Yes, ma'am. Any concerns, questions? What? Oh, the flooring. Yeah. Remember seh unu come inna lockdown come work? Unu come inna lockdown come work, Mr. Powell? Eh? Oh, oh, oh. Okay. If him carry come today, yeah. Monday, the lockdown, I assume I did. Yeah. Oh, mi can't come out, 'cause mi nuh want dem hold mi. No, no, no. Which part? Where mi come from? Yeah. Then, mi ask dem last week if mi can chop. Dem seh no. No, but the Prime Minister seh construction. The Prime Minister seh construction worker, but yuh must go straight to the work. Yeah. Dem seh as long as yuh seh to the police yuh go to work, yuh go straight to the work and nowhere else. No, yuh see, sometimes some people dem ignorant, man. Yeah. And when police stop yuh, a pure argument. Bro, bro, wake up, man. Yuh understand? But yuh have to know to talk to the police, bro. La, la. A true, man. Nice. Little copper boy. Copper seh having dirty money, yuh know, man. Yeah, that, when house opening, yuh know seh yuh haffi have it. Goat and something, big cooking. Yeah. Chicken and fish. But I'm side of that. More than yuh just hand over a key and cut it and mek copper walk inna yuh house and tour and. I want whole hog a scrape round the house. Ooh, Christopher? Yeah, good. Why shepherd watch your flocks by night, all seated on the Not true. My God. Copper, the flooding nuh affect down here so. I'm going to touch it, there's no flood in there, so. Oh, the flood nuh trouble here so. No, no. Oh. How much flood that? Okay. As long as yuh nuh flood out, yuh good. Eh. That is good. Yeah, man, mi have, mi can give some. Mi seh, man, mi Eh? Yeah, too much money come. Too much what? Yeah. Oh, what? Yuh need fi move it. We a go move her in. Miss, it's a family, come, miss. Come in, family, come, miss. No man, no man, mi, miss. Yuh want mi got? But yuh never get some eat, brother. What? If yuh have anything, yuh never get your one, brother. Hey, yuh know. Where yuh want, where yuh have? But yuh have house now, so she can move in. Yuh can get one nice woman, not true? When we buy one, mi find one good one, we can help you, brother. Yuh see? Yuh see when yuh rob yuh and thief yuh, brother? Yuh know, we have in my yard. Yuh see? Yuh see? Yuh know, and then dem come in with dem rob man with and go with dem business. But yuh nah go have no whole heap a money, so yuh haffi go get one weh nuh love money. Not true? Or one weh a work fi bring in her own likkle money. And when mi a work, man. Yuh man haffi work too, yuh know, brother. Yuh man haffi work too, yuh know. Yeah. Yuh man haffi work too, yuh know, get so easy. Look up at that, the big woman, mi see round, so, see a young man. Young man nuh work. Who? Big woman. You tell me what you want there? My youth. That the woman nuh work. Mi nah take no money to give so easy, brother. Eh? Mi nah take no money to give him a work. But him take the money already from yuh. Eh? Yeah. Tori come to bum, so she a go move in. What? If he move in? Yeah, move her in. If he, wait till Copper done build the house. Wah! And he come in my youth, he can tell one side, no, brother, he should take for me, left with me first. Yeah, you know. He should take for first. He seh, "Copper." Yeah, but I think about that. Mi nuh want no woman to live with at that time. You shoulda tell her. Mi want a breeze. Yuh understand mi? So, mi a program mi thing different. She nuh can go a yard, man. Yes, I seh to her, seh, "Look here. No, yuh see when him a go, him fi seh to her, seh, 'Look here. I don't want a committed relationship. I am helping you, and I just want things to flow. When you settle down, I don't make up my mind.'" Yuh see, once you communicate, she won't go crazy. Because she understand from beginning. Yeah. Yuh know, we find one a road already, yuh know. We find one, yuh know, we find one a road already, yuh know. Alright, yuh see, we find one already. Eh? Well, and then we see what a come out, so we two likkle pickney. And when we come, any woman come out there, so, we seh, where come from? We seh, him a come from Mandeville. So every time someone call mi every day. Battery dead. Every time man call mi every day, my youth. He tell mi seh, he want money. Seh, alright. So yuh give her a likkle money weh yuh work? No, mi give her $500. Oh. Copper, give mi next one. Part of life, man. Part of life. All of those things. Man do the same thing to woman. Remember one time mi a go a school, mi see this woman a drive go a school. The woman a teacher, yuh know. And him husband a teacher too. But him husband look like him a give him bun wid one a likkle young gyal a school. And di woman a go along a school, all of a sudden, she just when di school bus stop. Hey, woman inna di car siddung a bawl. Wah she a bawl fah? Hey, man, like him done. Young school girl. Nah bawl over no man. Mi nah do dat. Mi. Mi nah gi no woman bun mek. Yuh know seh mi nah gi no woman. Mi nah gi mi woman bun mek she know. I would never do that. But maybe him nuh love her, 'cause sometime when di man mek yuh know seh yuh give bun, a out him want outta di relationship, yuh know. A out him want outta it. It's like him give up and a find things fi do fi yuh lef before him lef yuh. Alright. Yeah. Mi never want woman like that. Mi tek a woman like that. She never tidy mi place, keep mi place clean. Clean. And all di talk mi a talk to her bout cleanliness. Because cleanliness is priority, yuh know. It's important. Yes. Sometimes when yuh go inna di kitchen, di pot dem dirty. All four, five pot. She lazy. Dirty. And thing like that, and mi seh, "No, sir." Talk to her and talk to her. And tell yuh now, mi just seh mi cyaan talk no more, yeah, man. Mi just give her some bun now. And mi talk run some bun. Yeah. Police, man. Yeah, but what, that's why I'm saying, if a man mek yuh know seh yuh a gi him bun, is out him want out of it. Him want leave, but him a find a way fi mek yuh go first. Mi like when people tidy, cleanliness. I love cleanliness. Yeah. If yuh come in and yuh place nice. Mi nah tell no, look here. I nah tell no woman fi be a domestic worker fi mi. Because then, mi love keep my place, yuh know. Mi love wake up early, grab mi broom and mi mop, tidy up mi house, and go inna di bath, scour it, keep it, everything clean up, clean up, clean. Mi sweep all mi house a four times fi di day. Yes. So because of that, because mi a show dem, mi a show dem seh mi can do it, yuh know. Yeah, but dem fi follow fi nuh mek yuh do it. Well, well, mi like mi place clean. And everybody clean, can everybody grow up that way? And everybody go practice. It depends on how dem grow up and how dem practice. Yeah, yuh haffi practice. Yeah, Mister Boy, woman can cook, sir. Eh? Yuh seh woman can cook good work. Of course, woman can cook. When yuh get yuh woman, yuh a go see. Woman nuh nice. Yeah, mi teach him sometime, sometime yuh teach him fi cook, yeah. Yeah, both of dem haffi teach one another. That's relationship. Yeah. Yuh nah go find somebody equal. Mi teach mi woman fi cook. Eh? Eh? A mi teach mi woman fi cook. Yuh nah go find. Woo! Box cover! That one yuh nuh ready yet. Maybe yuh want double some more. Oh, because yuh nuh need so, yuh know. Yuh nuh need. Or a slippy slip. Oh, see it deh slip come down. One push back up. Come, nail this one. Nail this. No, that come on. Nail dem. That's why it's a good thing mi have that, yuh know. Nail dem, yeah. Ah, yes, so I say, maybe 200 million here, 200 now. That husband hard work to do. Can't lift yuh up. Come, black copper. Oh, my battery dead. Chat Jamaican with Tanya. Chat Jamaican with Tanya. Chat Jamaican with Tanya. Chat Jamaican with Tanya. When mi walk through the valley of